Gobernador Félix Patzi, La Paz departamento marka irpirixa sarakiwa, COB unxtañwa unxtasiskixa arxatasa irnaqawinaka, irnaqawinakapa sasa ukhamata qhanañcht'awirak. Ukampirusa sarakiwa, empresa Enatex wakisispaw apnaqañapa pachpa irnaqirinaka. Central Obrera Boliviana irnaqirinakan unxtawipatxa, gobernador Félix Patzi, La Paz departamento marka irpiri amuyt'iwa. Empresa Enatex pasayataxañapawa irnaqirinakaru, jupanak pachpa apnaqapxañapataki, gobierno yanapt'añapawa thaqhasa mercados qhathunaka, ukhamaraki mayt'añapa qullqi, ukhamata aka empresa sartañapataki, wakisiw aruskipaña ukhamata mä suma askichäwi jikxatañataki sawayiwa. Desde mi punto de vista, debía pasar a la administración directa de los trabajadores, a lo que yo he llamado empresas comunitarias, ¿no? Para que los trabajadores sean dueños de empresa y solamente el Estado debía garantizar el mercado o quizás, ¿no?, injertar algún capital en forma de préstamo para que funcione esa empresa. Y el Estado también garantizar el mercado fundamentalmente. Y así creo que esta empresa hubiera salido sin necesidad de despedirlo. Pero esto es el debate que hay que hacerlo, pero eso es la situación. Maysa tuqitxa gobernador La Paz marka irpiri sarakiwa, doble aguinaldo payiri payllawi, janiwa wakiskiti arxantaña unxtawinakampi. Y este tema nunca debía estar, ¿no?, mezclado con el paro. Pues totalmente tiene un curso distinto el doble aguinaldo, es una discusión fundamentalmente de viabilidad económica del país, ¿no? Y otro es, digamos, ¿no?, los derechos laborales que está en riesgo, en este caso de Enatex específicamente, ¿no?